cerita ang kaluluho. Wadarin ko naman qof kalafogan ay panse kumailawin manulan karnunolon tamaistaran. Inta u kalbi dinu kujiran hamung tatat kakaleu kapno. Sa Hebrew maiso marka ang kuleya hay of kalia monulo siya da kadirada ay aku kukufilan inola syuta mika kasanto waliga ku farah tak kakalegu shoda sidi ay tahitada libinta ay katenu ku farah sidi ad naftadaw kane ubu farhi lahaye amin koso kasta mahataan wahajiro dawayo kakarson unat bugin sahid majirang wakawanagsan ingat hesyo kofki kuothan lahat. You are the winner and I'm happy with you. Hongi maduaing upof kuru di sa kaat kato si Aisan mil uguhogaan sahib waniga hagadilutada si adugato dantada maraka kar katanasul o utanasul sharaftada majiro kafilawa tawa ayabisa si Kristo wakti